Kardom don marli atum, ne non dobom lake Taralangso dak main gate mate Ru Rasingnat Sarpo adonri aroom si dolo jo. Lasi dak kathekdam along abang ke lapu henlo. Ladak ke ilitum kepangthir-et pen kedo adim pusi itum kehok ponlo. Voiphit tame abhag akorte atum kabujije abang ke lapulo. Dak adung si daksi kopima puke jo. Beer bong. Daksi hor kejunjunlo. Lake beer bong daksi aroom si koi chochalo. Si majok akorte le ason cheplang tame jo. Varjam vanpin jo. Jo. Beer bong angse lo laputa. Lasi majok akorte tame lason cheplang pide aphansi pachinilo. Daksi jo pura jo. Jo. Daksi hor kejunjunlo jo. Hor bong jo. Lason angse lo jo. Pura beer bong. Jo. Lapu jo. Kedo kethak tame phere meme pin angse lo lasi. Madu akorte lason cheplang pusitame. Lason abang ke cheplang pidetji aphansi neli ahin pen choningri dunlo. Athe lake ilitum alongri mate ilitum kacheraikom nangji adim lo, mate kedo kepangthirji adim lo lasi. Madu akorte lason cheplang pusitame. Labang ke vivajas tingge me jo. Laso Taralangso la Karbi People House. Laso Ru Rasingnat Sarpo adonri along ke jo. Beer bong jo. Jo. Lasi majok tame lason cheplang pide aphansi neli ahin pen choningri pado ponlo.